أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Айтхан Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам: «Джетерикди адамгъа, — дейди, — аманлыкъ, аманлыкъ. Андан башха аманлыгъы болмай къалса да, — дейди. — Къаллай аманлыкъ? Кесини къарнашын кесинден эсе учуз кёргени», — дейди. Къалай ангыларгъа керекди бу хадисни, къарнашларым? Адамны мындан сора гюнахы, айыбы болмай къалса да, аны халек этерге, ол адамны Аллахны ачыууна джетдирирге, къыямат кюн Аллахны аллында ауур соруу сордурургъа къуру ол айыбы, ол гюнахы да джетерикди. Къарнашын кесинден эсе учуз кёргени, къарнашын кесинден эсе сыйсыз кёргени, ол анга джетеди, дейди. Эй Аллахны къуллары, сагъыш этейик, хар бирибиз кесибизде къаллай бир кере болгъанды, юсюбюз бла ол зат къаллай бир кере ётгенди. Адамны, ётюп кетген адамны чырайына, сыпатына, кёнчегинде джыртыгъына джюрегибизде уллу кёллюлюк тапханыбыз къаллай бир болгъанды. Уллу кёллюлюк башха тюлдю ол. Ол именно уллу кёллюлюкню белгисиди. Алимлерибиз айтхан этгендиле бизге, уллу кёллюлюк ол не затды дегенлеринде, кимни болса да кесингден алаша кёрсенг, ол уллу кёллюлюкдю. Ол уллу кёллюлюкдю. Эй Аллахны къуллары, биз бюгюнлюкде миллетибиз миллетге, тукъумубуз тукъумгъа, адамыбыз адамгъа уллу кёллюлюк этип джашамайбызмы? Ол миллет алай, бу миллет былай, ол юзюк быллай, бу тукъум аллай деп бир-бирибизге атбет атап, бедиш атап джашамайбызмы? Миллетибизни адам сан тюл, миллет миллетге уллу кёллюлюк этип джашайбыз биз. А ол миллетни мигиди, сени миллетинг мигиди, ол адам мигиди, сен адам мигисе, бир Аллах кеси биледи аны. Бир Аллах кеси биледи аны. Не уа сени да, аны да бир Аллах джаратмагъанмыды? Не уа аны да, сени да Аллах субханаху уа тагъала бир атадан джаратмагъанмыды? Адам алейхиссаламдан джаратылгъан болмай, башха джерден джаратылгъанмы болгъанбыз биз? Эй Аллахны къуллары, уллу кёллюлюк болмагъанмыды Иблисни, Аллахны лаънаты анга болсун, джандетден чыгъарып, Аллахны къулу болгъан Иблисни Аллахха джау этген уллу кёллюлюгю болмагъанмыды? Болгъанды. А сора биз ол затны нек унутабыз? Ол затха кёз нек къысабыз? Къулакъларыбызны нек джабабыз? Къачаннга дери боллукъду биз бу сангыраулугъубуз, кёзюбюз кёрмегенлигибиз, джюрегибиз джабылгъанлыгъыбыз къачаннга дери барлыкъды? Бир-бирибизни талап, бир-бирибизни этибизни ашап, биз муъминлебиз, биз ашхылабыз, биз игилебиз, бизни миллетибизча таза юзюк джокъду. Джер башында бизни миллетибизни юзюгю аллайды, бизни къаныбыз быллайды, бизни адетибиз алайды, бизни динибиз былайды деп сёлешгенибиз къачан тохтарыкъды? Къачан къарарыкъбыз биз кесибизни халыбызгъа? Биз кесибизни халыбызгъа къарамасакъ, ангыларыкъ тюлбюз биз къаллай бир учузлукъда, къаллай бир сыйсызлыкъда, къаллай бир аджашмакълыкъгъа кирип турабыз биз бюгюнлюкде. Эй Аллахны къуллары, Иблис, Аллахны налаты анга болсун, Аллах субханаху уа тагъала буюргъанды анга, мёлеклени биргесине тургъан Иблисге, Адам алейхиссаламгъа сежде эт дегенинде не айтхан? «أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين», деген. Мен андан ашхыма, хайырлыма. Мени отдан джаратханса, аны уа топуракъдан джаратханса, деген. Бу Иблисни сюннетиди. Уллу кёллюлюк тартхан, кесин башхадан ашхыгъа санагъан. Иблис бюгюнлюкде бизден эсе ашхыды. Нек? Аллах субханаху уа тагъала кертиси бла да Иблисни отдан джаратхан, Адамны топуракъдан джаратхан, экисини джаратылгъан затлары башха болгъандыла. Алай а биз бюгюнлюкде бир топуракъдан джаратылгъан къарнашынга, сен бла аны башхасы болмагъан къарнашынга уллу кёллюлюк этип, тюртюп аны, кесинден алашагъа санап, алай джюрютебиз кесибизни. Аллахны джумушакълыгъыды, бизге ашхылыгъыды, бизге ачыуун, азабын, къыйынлыгъын иймей тургъаны. Алай а, эсигизни бир джанына иймегиз. Келликди хар бирибизге кюнюбюз, Аллах субханаху уа тагъала хар бирибизни сорлукъду. Ким не этгенин сорлукъду, ким не этмегенин сорлукъду. Эй Аллахны къуллары! Аиша радыяллаху анха, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны юй бийчеси, бизни барыбызны, муъминлени аналары, сизге айтыргъа, ревновать этген Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны. Кимге? Сафиягъа. Сафия, Файгъамбарыбызны юй бийчеси, бир да ариу тиширыу болгъан. Бир да ариу тиширыу болгъан. Алай а алаша тиширыу болгъан. Алаша тиширыу болгъан. Адамны узун болгъаны, неда алаша болгъаны, киши сайлаймы кесин? Не чырайын, не чырайсызлыгъын сайлаймы? Сайламайды. Аллах субханаху уа тагъала кимни къалай сюйсе, алай джаратады. Сора Аиша, аны кеси да болмагъан, Файгъамбаргъа: «Джетмейми сеннге Сафияны?» — деп кёргюзтген этген. Алаша болгъаны деп кёргюзтген этген. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам бир да бек ачыуланнган, дейди. Бу сёзле, дейди, бу сёзлени тенгизге атсанг, дейди, тенгизни татыуун, ийисин тюрлендирир сёзле айтдынг сен, деген, дейди. Аллай уллу сёзле, аллай ауур сёзле айтдынг сен, деген. А биз къаллай бир кере этебиз ол затны? Къаллай бир кере айтабыз, къаллай бир кере тюртебиз, къаллай бир кесибизден эсе учхара, учузгъа санайбыз къарнашларыбызны. Алай а биз билмейбиз Аллахны аллында аны халы къалай болгъанын, ким болгъанын. Эй Аллахны къуллары, быллай халибиз бла, Аллахха махтау биз бюгюн джашагъаныбызны. Быллай халибиз бла, быллай ангыбыз бла Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа саллам заманында джашасакъ биз, дин бизни юсюбюзге келип тюшгени болса, биз Файгъамбарны джанынмы сайларыкъ эк, огъесе Абу Джахилни джанынмы сайларыкъ эк? Аллаху аълам. Нек? Къурайшлени ичинде динни алмагъанларыны себеплери не болгъанды? Аллахны аллында акъ да, къара да, къул да, бий да, тукъум да, юзюк да айырыу джокъду, барыбыз да бирчабыз Аллахны аллында дегенин джаратмагъандан алмагъанла болгъанла динни кёбюсюне. Сора мени да, мени къулуму да бирчамы этеди бу? Мени, къурайшлени тамадаларын, мени къулум да бирчамы этеди бу деп, динни аны бла къабыл этмегенле болгъандыла кёбюсюне. Эй Аллахны къуллары, бизге Аллахны дини тюшгени болса, Файгъамбарны заманында джашагъаныбыз болса, биз не айтырыкъ эк? Аллаху аълам. Аллаху аълам. Алай а, Аллах субханаху уа тагъала кимни сюйсе кётюреди, кимни сюйсе сыйлы этеди, кимни сюйсе аны сыйсыз этеди. Аллах субханаху уа тагъала айтады: «Инна акрамакум индаллахи атқакум», — дейди. «Инна халакнакум шуубан уа къабаила литаарафу, инна акрамакум индаллахи атқакум», — дейди. Биз джаратханбыз сизни юзюкле этип, тукъумла этип, племяла этип. Не ючюннге? Литаарафу, сиз бир-биригизни таныр ючюннге. Бу ол юзюкден, бу бу тукъумданды, бу ол миллетденди, бу ол къралданды деп, адамла бир-бирлерине къатышмайын, бир-бирлерин таныр ючюннге. Алай а, «Инна акрамакум индаллахи атқакум». Алай а сизни ашхыгъыз Аллахны аллында Аллахдан эм бек къоркъгъаныгъыз деп алай айтхан. Биз муслиманла тюлбюзмю? Биз муъминле тюлбюзмю? Биз бу дуниягъа Аллахыбызны разылыгъына джетерге тюшмегенбизми, келмегенбизми? Келген эсек, Аллах бизге кёргюзтеди, не бла адам сыйлы болгъанын Аллахны аллында. Аллахдан къоркъмакълыгъы бла. Башха зат джокъду, эй Аллахны къуллары. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам Мекканы ачханында не этгенди? Билал, Билал, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны азанчысы болгъан, къара болгъан, негр болгъан, къул болгъан, башына бош этилгинчисине дери къул. Мин Каабаны юсюне минип, азан айт деген Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Каабаны юсюне не Абу Бакрны миндирмеген, не Умарны миндирмеген, Билалны миндирген. Къалай миндирген? Абу Бакр, чыкъ, Умар, чыкъ. Миндиригиз муну Каабаны юсюне деп, бир аягъын Абу Бакрны эм башына салып, бир аягъын да Умарны эм башына салып алай мингенди. Ма олду бизге ёлче, ким ашхыды, ким аманды Аллахны аллында. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.